السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. حضرات العلماء والمشايخ الأعزاء، sè sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi sareng abdhina ta'zimi. Kong-langkong dâ' para masyayikh sè alèngghi è ka'dinto, jhughân pamimpin dâri Jamaah Shalawat At-Taufik. At-Taufik. Sareng sadhâjâ para seppo, nyo'on sapora, abdhina ta' bisa nyebbhut asma tong-settongngèpon, ta' apal ka'dinto la kèyaè sadhâjâ sapanggung ka'dinto. Manabi sebbhut tong-settong sobbhu ta' lobâr ghi. Sadhâjâ tanpa terkecuali sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jhughân dâ' sadhâjâ pengurus NU dari semua tingkatan, baik dari tingkatan PC mungkin, MWC, ranting, bân sadhâjâ bânom-bânomèpon, jhughân dâ' pengurus Ansor sareng Banser dari semua tingkatan, èkento luar biasa. Sanget bhâdhân kaulâ mengagumi bân bhâdhân kaulâ banggakan. Jhughân dân kaulâ melihat èkento juga hadir pencak silat Pagar Nusa yang sangat kami banggakan, jhughân bâdâ sahabat dari NU, nèka pencak silat PSHT. Sajâèpon pendirina kalambâ' sangat dekat dengan Kiai Hasyim Asy'ari, makana jhâ' atokaran nèka. Yang semuanya sangat kami banggakan dan sangat kami cintai. Jhughân sadhâjâ rekan-rekan sahabat At-Taufik yang sangat kami banggakan, segenap pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, khususnya Bapak Kepala Desa setempat beserta staf-stafèpon yang sangat kami hormati, sahibil hajah, sahibil manzil, sahibil bait, sareng sadhâjâ keluargaèpon, sareng sadhâjâ para hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, baik sè mustami' dâri dâlem maupun sè mustami' dâri luar, baik sè mustami' dâri semma'an maupun sè mustami' dâri jhâuna, tanpa terkecuali sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, è malem samangkèn ka'dinto luar biasa, hadirin. Dân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sareng para masyayikh bisa ghi' tapangghi è ka'dinto tempat è dâlem rangka haul muassis Nahdlatul Ulama sareng haulèpon keluarga sahibil bait è ka'dinto sampon aghâlluy dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ngadhep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ parpangghiyân è malem samangkèn ka'dinto dhâddhi parpangghiyân sè èkaridhâi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi sabâb bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng hidayah, taufik, ridha dâri ajunan Allah, kèngèng barokana majlisil ilmi è malem samangkèn. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ paghi' along-polonga sareng sadhâjâ para muassisah Jam'iyah Nahdlatul Ulama panèka è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è sèttèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ nyapo'è bâbâna mandhârâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kèngèng barokana majlisil ilmi è malem samangkèn. Amin, Allahumma. Salat bân salam moghâ-moghâ tep-tebbhâ è ngatasèn jungjungan kaulâ sadhâjâ, Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Dân kaulâ bânnè kèng polana orèng NU, hadirin. Dân kaulâ bânnè kèng polana kèyaè, ca'èpon orèng ngoca' kèyaè NU, bânnè masalah panèka. Kèng dân kaulâ memang melihat NU nèka memang luar biasa. NU nèka memang luar biasa. Saporana ghi, ghulâ ngalemma dhing ghulâ dhibi'. Ghulâ ngalemma kompolan ghulâ dhibi'. Jhâ' bâdâ ta' tarèma grup sè laèn, karna ghulâ ngalemma dhing dhibi', ghulâ ta' ca'-ngoca'na orèng laèn. NU nèka laèn sareng sè laèn. NU nèka ghun karo ngalem andhing dhibi' bân menjawab ponapa sè èserrangngaghi bi' orèng dâ' ka NU nèka dijawab. NU tidak akan pernah mencaci kelompok yang lain. NU tidak akan pernah mencari kesalahan-kesalahan yang lain, karena nèka dilarang di dalam agama. Èlarang molaè dâri kètab sè palèng sakènè' sampè' kètab sè rajâ nèka ta' kèngèng rè-nyarè la'-sala'na orèng panèka, hadirin. Mangkana dân ghulâ kèng ngalemma dhing ghulâ dhibi'. Jhâ' bâdâ peggel mon ghulâ ngalem dhing ghulâ dhibi', jhâ' ghulâ kèng ngalem binè dhibi' sè rassa peggel ma' èngghi. Hadirin mustami'in mustami'at rahimakumullah. Kalau menceritakan kehebatan NU kènto, hadirin, tidak akan selesai-selesai. Kèng karo mangkèn coba po'-kajâpo'na saos. Ghâmpangnga sapanèka. Seandainya tadâ' NU, hadirin, tadâ' para ulama lambâ' sè pas abâdhi sebuah organisasi semacam Jam'iyah Nahdlatul Ulama, Hollan nèka ta' kèra bâdâ. Qasidah, qasaid, jam'iyah shalawat enga' panèka ta' kèra bâdâ. Karena nèka akan diserang oleh kelompok-kelompok mereka, dikatakan bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah, kullu dhalalatin maso' naraka kabbhi. Nèka ta' kèra bâdâ enga' nèka, nèka. Tahlilan ta' kèra bâdâ, nèka ta' kèra bâdâ. Hasil jerih payah dari para ulama, muassis Nahdlatul Ulama kalabân èdina Syekhina Muhammad Khalil Bangkalan, akhirnya terbentuklah sebuah organisasi yang bernama Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sè sampè' samangkèn tetap eksis, bahkan hampir 200 negara di dunia panèka ampon bâdâ kepengurusan NU, hadirin, bukan hanya di Indonesia, ma'. Sampè' neng Amerika Serikat bâdâ pengurus NU. Neng Amerika Serikat bâdâ Banser, pana polè neng Malaysia, hadirin, Bansernya kuat di Malaysia panèka. Banser sajân èbâ'-jubâ'âghi, Banser sajân ditekan, èkoca' murtad, èkoca' kafir. Ternyata sajân molja Banser panèka, hadirin. Karena ponapa? Karena nèka sadhâjâ ada di belakang muassis Nahdlatul Ulama, orèng-orèng wali. Mon ghulâ bân sampèyan ta' kèra karaddhu ka Pangèran, hadirin, la ta' campur disèkot, ma'. Ta' kèra karaddhu mon ghulâ bân sampèyan ka Pangèran. Cang akal kissa. Kèng karo, hadirin, ghulâ bân sampèyan nèka cè' cintana dâ' para orèng sè karaddhu dâ' ka Allah, dâ' ka Syekhina Muhammad Khalil Bangkalan, dâ' ka Habib Hasyim. Èngghi kènto jaddina Habib, samangkèn Habib Lutfi panèka, hadirin. Tarikot? Èngghi. Bân jhughân para muassis-muassis para waliullah nèka, dân ghulâ panjhennengngan cè' cintana dâ' ka'dissa', hadirin. Makè dân ghulâ ta' karaddhu ka Pangèran, mè' pola ghulâ sampèyan karaddhu ka Pangèran ghârâ-ghârâ ghulâ cinta dâ' ka orèng sè karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èdhâbuwâghi, "Kun ma'allah," bâdâ'â kakè abhâreng Allah. "Fa in lam takun ma'allah," mon kakè ta' abhâreng Allah, "kun ma'a man ma'allah," bâdâ'â kakè abhâreng orèng sè dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Yusiluka ilallah," maka orèng sè dâpa' ka Allah nèka bhâkal madâpa' ghulâ bân sampèyan dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èarep ghulâ bân sampèyan neng NU nèka, hadirin. Dhâbuna Imam Syafi'i sè terkenal ka'dissa' ca' Madhurâna, "Engko' bânnè orèng bhâghus, kèng engko' cinta dâ' ka orèng bhâghus. Mè' pola marghâna engko' cinta ka orèng bhâghus, engko' budiyân èsyafaatè bi' orèng bhâghus dhâddhi orèng salamet è ajunan Allah." Nèka Imam Syafi'i ghi' adhâbu sapanèka. Napa polè karo Syafi'i Katapang, hadirin? Imam Syafi'i ghi' terro èparèngana syafaat bi' orèng sè bhâghus. Padahal beliau sudah segala-galanya. Imam dân ghulâ panjhennengngan sadhâjâ ghi' adhâbu, "Engko' bânnè orèng bhâghus. Kèng engko' maghi bânnè orèng bhâghus, engko' cinta ka orèng bhâghus. Mè' pola maghi engko' cinta ka orèng bhâghus. Mè' pola engko' budiyân èsyafaatè bi' Allah Ta'ala ghârâ-ghârâ engko' cinta ka orèng bhâghus." Nèka Imamuna Syafi'i radhiyallahu anhu. Laèn bân orèng sè ngoca', "Engko' palèng bhâghus, kabbhi jhâ' kafir, bid'ah, liberal," nèka, nèka sabhâligghâ Imam Syafi'i nèka ma' èngghi. Kita nèka mengikuti ajaran-ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah secara utuh. Kita nèka mengikuti ajaran-ajaran ulama-ulama lambâ' sè berjuang untuk menegakkan Ahli Sunnah wal Jamaah secara utuh. Kita nèka berjalan secara pelan, berjalan secara halus. Karena Ghustè Kanjeng Nabi lambâ' enga' panèka, hadirin. Kanjeng Nabi nèka, hadirin, lambâ' bâdâ neng Madinah. Sè mimpin aghâma Islam nèka namong sèttong, sèttong naghârâ jhâ' mongghuwâ. Èngghi kènto naghârâ Madinah. Èpimpin bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sedhengan sè laèn panèka, hadirin, Sè laèn, kerajaan-kerajaan sè laèn neng sekitar nèka, nèka kerajaan kafir kabbhi, hadirin. Tapi apa yang terjadi? Ternyata kerajaan-kerajaan kafir sè bânnya' panèka, sèra sè ta' aparèng hadiah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Molaè dâri Raja Habasyiyah aparèng hadiah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' bâdâ budak èhadiahaghi dâ' Kanjeng Nabi. Bâdâ naghârâ kafir polè aberri' hadiah dâ' ka Kanjeng Nabi. Nandhâ'aghin ponapa? Kanjeng Nabi dicintai oleh kerajaan-kerajaan yang kafir nèka. Anapa ma' bisa dicintai? Karena lemah lembutnya Ghustè Kanjeng Nabi dalam cara menyebarkan agama Islam. Bânnè pas urusan theng-matettheng ghi' sè ma' NU nèka, ma'. Urusan nang-tennang tapè berhasil dâ' nèka la. Inilah NU. Torè coba oladhin. Ghi' bhuru, ghi' bhuru, ghi' bhuru sè moabit, pon. Bhindhârâ Jokowi ngèdinin miras neng empat provinsi. Ngèdinin Bhindhârâ Jokowi, ngèdinin miras, minuman keras neng empat provinsi. Semua protes, ta' èdhing-èdhingngaghi bi' Bhindhârâ Jokowi. Ketika NU protes, melalui PBNU protes, bahwa itu tidak baik, bahwa itu tidak baik, akhirnya apa? Namong sekitar 2 hari, 3 hari, langsung Jokowi tampil neng TV mencabut izin miras ka'dinto, hadirin. Inilah cara NU. NU nèka kalau memprotes dengan elegan, tidak dengan cacian, tidak dengan fitnah, tidak dengan hoax, bicara dengan hujjah, dengan dalil. Ini yang kekuatan NU nèka, hadirin. Ketika bicara selalu dengan hujjah, hadirin. Lèken-lèken neng-enneng NU, orèng alim nèka neng-enneng NU, hadirin. Ghi' bhuru dhâbuna Syekh Soid kassa. Pondhuk-pondhuk sè rajâ bân orèng sè alim nèka neng NU kabbhi, ma'. Pondhuk Darussalam, ghi' korang rajâ ghâ' napa? NU. Lirboyo, santrèna 28.000, NU. Sokoraja, santrèna saponapa kassa? NU. Sidogiri, pemimpinna Kyai Nawawi, NU. Sampè' Tagrini pondhuk ghulâ, NU, hadirin. Makè nè'-kènè' nèka, ma'. Pondhuk Lan-Bulan, NU. Pondhuk Dhemmangan, NU. È Sampang ghulâ kèng mon ta' onèng nyamana dhu pondhuk nèka, ma', èghi. Kèng makè èbitong apa ghun bânnya'an NU-na, hadirin. Manabi sè laèn ghi sakonè', kèng kandhâna cè' bânnya'an, seolah-olah pas bânnya', hadirin, èghi. NU nèka bânnya' kèng ta' patè akandhâ. Èsangkana adâ' pa-napana sanèka la. Nèka, hadirin, apa-napa? Karena ma kana lillahi tala wattasalah, dhâbuna ulama. Wa ma kana li ghairillahi zala wanfasalah. Ponapa saos, lamon orèng sè mendirikan nèka karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, tala wattasalah, akan panjang dan berkesinambungan. Nèka NU jaya sampè' samangkèn, bahkan menyebar dâ' kemman-kemman, hadirin. Kènto marghâna ikhlas salambâ' muassisa Nahdlatul Ulama nèka. Ndak bisa, ma', mon sè aghâbây nèka orèng karaddhu ka Pangèran. Èca'-koca'na dâ' remma bhâi, èancora dâ' remma bhâi, tidak akan bisa berhasil, hadirin. Èteppanè ya Qahhar, ya Qahhar, ya Jabbar, ya Jabbar, sè maancor-ancor dhibi', ma' èghi. Ghulâ bâdâ nyinggung sèra la, ghulâ dhungi ya Qahhar, ya Jabbar nèka. Dan itu memang terbukti berlaku sampai 2021, hadirin. Ternyata ghi' mandhi ya Qahhar, ya Jabbar panèka. Jhâ' kalangka dâ' ka NU. Haram poro kèlap, rè. Abuktè, abuktè, hadirin. Mola Syekhona Khalil sè adhâbu, "Ya Qahhar nèka bhâsa ponapa, ma'? Nèka asmana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Syekhona Khalil sè sampè' nyebbhut asmana Allah, hadirin. Kèng nyebbhut Zaidun Qaimun, la bahaya nèka Syekhona Khalil nèka. Lambâ' bâdâ orèng kèlangan tèmon malolo, kèco' orèng. Ta' jhubet, akhèrra cabis dâ' Syekhona Khalil. Toron-toron sobbhu la mangkat. Mangkat, Syekhona Khalil bâktona molang Jurmiyah. La ta' kadhântè' nyamana rèng tanè, hadirin, la ta' adhântè' neng patamoyan, langsung paentar ka langghâr kèyaè sè molang nèka. Langsung mator, "Kè Khalil, mator, tèmon èkèco' orèng kènto ta' lem lo-mèlo dân kaulâ." Kè Khalil adhâbu, "Zaidun qaimun, dhinèng Zaid panèka manjheng." Mubtada khobar. Mator polè, tako' ètarèma kèng ta' èkèdhing. Tèmon èlang kènto, Kè Khalil. Qama Zaidun, manjheng pasèra Zaid, fi'il bân fa'il. Dhâddhi tongghâlla mubtada khobar, tongghâlla fi'il bân fa'il. Tèngaghi polè, Kè Khalil, kènto kaèlangan tèmon kènto. Kè Khalil la ta', Zaidun, èli-bâli nèka duwâ' nèka mubtada khobar bân fi'il bân fa'il nèka. Zaidun. Akhèrra menggerutu, jhâ' la rèng tanè, ma' èngghi jhâ' rèng anu. Dhu, engko' la ta' èdhing-ngèdhingngaghi bi' kèyaè, ngara engko' polana rèng bâ'-jubâ' ngarè. Engko' molè bhâi, molè. Molè langsung entar dâ' ka kebbhun tèmon. Ghi' bhuru sè èmaos bi' Kè Kholil duwâ' tarkib, sèttong mubtada khobar, sèttongnga fi'il bân fa'il. Kapan dâpa' dâ' ka tèmon, ghu ta' pas bâdâ duwâ' malèng, hadin ta' nèng aghuli. Ta' nèng aghuli manjheng sapanèka. Èteppanin Sayyidun Qaimun malèng ghârrâ ma' èngghi. Napa polè ya Qahar ya Jabbar, hadirin. Manjheng akhèrra. Akhèrra bâli polè sè orèng ghellâ', sè orèng tanè. Entar dâ' Syaikhona Kholil, mator sakalangkong Kè Kholil, Sayyidun Qaimun mandhi ka'dinto, ya. Inilah beliau, sè ètoro' bi' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Inilah beliau, sè sampè' Kè Hasyim Asy'ari dengan penuh keyakinan mendirikan semua organisasi anyama Jam'iyah Nahdlatul Ulama gara-gara kèngèng èdhiri Syaikhona Kholil nèka. Karna jhâ' pon lakar bâkto Kè Hasyim Asy'ari bâdâ è Mekka nèka, hadirin, amit dâ' ghuruna kaangghuy ingin aberri' wadah dâ' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, nèka bi' ghuruna èpakon entarèn duwâ' orèng, sèttongnga habib, sèttongnga kèyaè ulama. Habib nèka Habib Hasyim, Habib Hasyim nèka attassa Habib Lutfi mangkèn nèka. Pas terros sè nomer duwâ' Syaikhona Kholil. Mon rèng ngèdinin, terros kalako jiyâ, aghâbây padhâddhi Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Terros, ternyata sè duwâ' nèka ngèdinin, hadirin. Ca'èpon pasèra NU nèka ta' èkaghâbây bi' Habib, hadirin. Ca'èpon pasèra NU nèka tadâ' Habib, ma'. Habib Lutfi ghi' korang Habib. Habib Jamal nèka pengurus NU nèka, hadirin. Habib-habib bâdâ sè kadhâng, oh, kaulâ la ta' ngoca', ma' ghi'. Kèng bânnya' Habib nèka nangèng. Ca'èpon pasèra koca' NU nèka anti habaib, anti Habib. Nèka nyamana ingin mengadu domba, hadirin. Seolah-olah NU nèka anti habaib. Padahal orèng-orèng NU nèka molaè dâri kellas palèng bâbâ èbâlâi cinta dâ' ka Habib nèka. Ta' toman orèng NU lè-nyalè Habib, sanajjhân Habib nèka bukan orang NU, bahkan sering menyerang NU. Ta' akan nyalè, palèng mon ajâwâb secara dalil, secara hujjah. Tapè bâdâ kèsa kèyaè orèng NU lè-nyalè Habib, wah, kèsa orèng bhudhu, kèsa sèra dhungè orèng bhudhu, hadirin. Mon kèng è kèyaè NU tadâ' nyalè NU nèka. Kèng mon kèyaè organisasi laèn sè nyalè NU nèka nèmbhuk bânnè karo bâdâ, hadirin. Nèka petinggi-petingginya. Kalau petinggi-petinggi NU tadâ' sè pas nyalè Habib, hadirin. Malah sè ampoy moy-tamoyan bi' habaib nèka ghi' orèng-orèng NU, hadirin, nèka. Ngara mon ka sè laèn ampo ta' èberri', mungkin NU èberri' mangkè ta' andi' pèssè, ma' èngghi. Sampè' sakadhâng maghi bânnè Habib, poko' èlèng narcèng ngako Habib. Ih, kollè sakalè rèng tanè, hadirin bi' ka'iyâ, ma'. Pakoca' NU, koca' ta' lebur ka habaib, ca'na sapa? Fitnah nèka, hadirin. Kaulâ bân sampèyan tetep diajarkan, bahkan èajhârin bi' para ru-ghuru dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Ompamana bâdâ Habib Syiah, la jelas kalowar dâri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaulâ bân sampèyan ta' ollè nyacè nèka. Kaulâ bân sampèyan ta' ollè bâji' ka Habib, kèng kalakowanna jhâ' toro', akidana jhâ' toro', orèngnga pagghun molja'aghi polana bâdâ dârâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, mon pendapatta ghâllu-ghâllu kadhâ'. Amolja'aghi, cinta bân atoro' jiyâ laèn. Kaulâ bân sampèyan nèka bânnè èpakon atoro' pasèra, sè èpakon bi' Allah Ta'ala, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul." Urusan cinta, cinta, kèng mon atoro' mangkèn ghâllu. Mon pas kapan cinta èsoro atoro', rèpot. Kaulâ bân sampèyan cinta ka binèna, pas èsoro atoro' binèna, binèna kaodhungan, sampèyan akaodhungan, binèna kaotangan, sampèyan akaotangan. Mon ta' iyâ berarti kakè ta' cinta ka engko'. Tambah ruwet nèka, hadirin. Mbok iyâ pikir, to. Dhâddhi, jhâ' bung-gabungngaghi antara cinta bân atoro' nèka adalah dua kata yang berbeda. Jhâ' pas kapan ta' atoro' habaib, berarti kèng ta' cinta habaib. Eh, tunggu dulu. Kaulâ ampo katamoyan, sabbhân toman katamoyan, hadirin ta' onèng jhâ' Habib ongghu, ta' onèng ghi, cèngan ponang lècèng-lècèng èlong la ngako Habib, ka compo' nèka lambâ'. Ngako dâri Mekkasân. Akantha ka kaulâ, kaulâ la cè' ta'dhim ma' jhâ' anèka dzurriyatur Rasul, kaulâ ta'dhim. Kaulâ la kala biyasa ngajhârin ta'dhim, sampè' kaulâ andi' santrè, santrè Habib nèka. Nèka santrè compo', sampè' binè kaulâ, ana' kaulâ, bi' kaulâ èkoca' kabbhi, "Sènga', jhâ' sampè' ro-nyoro ka santrè jiyâ. Jhâ' sampè' ro-nyoro. Jhâ' padâ bân santrè-santrè laèn, jhâ' sampè' ro-nyoro." Dhâddhi ta' lem nyoro, kèng enggak iyâ, iyâ nèka sè mondhughi kaulâ nèka. Ka ghulâ cè' anona, hadirin, aladhinè dâpor, makè ta' èsoro. Sampè' èghi-ghiri bi' ghulâ binè ghulâ. Pola kèng bi' kakè soro adhin-ladhinè dâpor, bhunten kèng anu dhibi' ghulâ. Bi' ghulâ sampè' ta' èbâghi. Nèka hadirin ghulâ ta'zim sampè' ka santrè ghulâ. Ghulâ tako' ka santrè nèka. Ghulâ sampè', padahal ghulâ palèng kerrèng, ma' èngghi. Ka santrè ghulâ kerrèng ghulâ nèka. La teppa' ka iyè mondhuk compo', wah, tako' ghulâ hadirin nèka. Kèng bi' ghulâ ta' ètampa'aghi tako' nèka, ta' ètampa'aghi. Karena adidik akhlak ghulâ. Nah, katamoyan dân ghulâ. Habib, ancang èlonga. Koca'na Habib sanèka. Dâri Mekkasân. Ghulâ ta'zim, adhungèng ka ghulâ. Kè Romli, panjhennengngan abâèbuna ghi' bâdâ, Kè Romli? Bi' ghulâ kabâlâ, ampon sobung, Bib. Abâ ghulâ tèngghâl omor, ghulâ ghi' omor 7 taon, embu' ghulâ tèngghâl omor, ghulâ omor 16 taon. Terros, abâ dân ghulâ, Kè Romli, ghi' bhuru tèngghâl omor, ollè lebbi 40 arè. Oh, èngghi, Bib, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ghulâ ngoca' sanèka. Pas atanya, dhâddhi ghulâ ghi' nemmonè tamoy nèka. Akhèrra Habib nèka mator ka ghulâ. Bâkto abâ ummina panjhennengngan tèngghâl omor, ètahlili èngghi, Kè Romli? Èngghi, Bib. Ghulâ ghi' ta' sadar, ta' sadar, jhâ' nyerrangnga ghulâ nèka ta' sadar. Èngghi, Bib, bi' orèng umum ghânto samènggu. Manabi bi' santrè sampè' 40 arè sè ètahlili. Oh, èngghi. Abâ ghulâ, Kè Romli, bâkto tèngghâl omor, bi' orèng ètahlili ta' èbâghi bi' ghulâ, Kè Romli. Oh, la ghulâ molaè heran nèka, molaè heran. Jadi bâdâ apa rè la? Ta' èbâghi. Anapa bi' ta' èparèngaghi? Torè, Kè Romli, oladhin neng Qur'an, bukka' dâri halaman pertama sampè' halaman terakhir. È dimma neng Qur'an sè nerrangngaghi mon bâdâ orèng matè pakon tahlili? Iyâ, ongghu yang ghulâ. Kèr-pèkkèr. Oh, èngghi, Bib, lakar sobung, Bib, nèka. Sè neng Qur'an makon Pangèran mon bâdâ orèng matè pakon tahlili. La èngghi bi' tahlilin, Kè Romli, mon bâdâ orèng matè. Jhângan neng Qur'an molaè dâri lembaran pertama sampè' lembaran terakhir, adâ' sè makon tahlilin. Èngghi bi' ghulâ koca', oh, arèya debat, yâ. Ketika debat, yâ, carana nemmonè laèn polè, ma'. Jadi, yang di hadapan dân ghulâ nèka lawan bicara ghulâ. Ta' bisa ro'-noro'aghi. Mon tamoy kan èro'-toro'aghi, oh, èngghi saè, oh, èngghi, kan sanèka kan. Nah, nèka nemmonè tamoy nèka. Mon nemmonè debat, yâ laèn polè, hadirin. Pakè giringan nga' sepak bola, ghi, sama èngghi. Bi' dân ghulâ èkoca', mon abâ dân ghulâ bân ummi dân ghulâ ètahlilin, Bib, sabbhân. Lebbi ètahlilin, Kè Romli, kan neng Qur'an di lembaran pertama sampè' lembaran terakhir kan tadâ' nèka sè makon tahlilin. Èngghi, Bib, tapè coba, Bib, bukka' Qur'an di lembaran pertama sampè' lembaran terakhir. Ponapa bâdâ sèttong ayat bhâi sè ngalarang orèng nahlilin orèng matè? Bâdâ enten neng Qur'an? Dâ' pas cengngeng, ma'. Èngghi, Kè Romli, padâ tadâ' nèka, èko. La, lopot. Akhèrra pas atanya ka ghulâ, "Manabi neng Qur'an pas sobung sè nyoro bân sobung alanglang, pas kadhi ponapa ghânto, Kè Romli?" Yâ, nyamana nèka lawan bicara. Cara menjawab ghulâ ghi' semmo idus patodus, ghi' sama èngghi. Mangkana ngajhi ghâllu sampèyan, ko bi' ghulâ, mon nyala'aghina orèng nèka, ko bi' ghulâ. Nèka bhutona bâdâ ulama mujtahid, bhutona bâdâ para ulama, bhutona bâdâ Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Ahmad bin Hambal. Nèka tugassa kaangghuy tè-nalètè hokom sè neng Qur'an bân hadis tadâ' sè marènta bân tadâ' sè ngalarang. Nèka sè bhâkal aijtihad, dâ' remma rèya, arèya hokom rèya ollè apa enjâ'? Nèka bi' bhutona mujtahid, mangkana ghulâ bân sampèyan kodhu amadhab, ko bi' ghulâ. Kodhu nèngghu ulama. Pas sampè' bânnya' nèka lanjhâng, lanjhâng. Nèngghu pendapat ulama, jâ. Lanjhâng carètana, kèng akhèr pas ngoca' ka ghulâ sapanèka. Ghulâ, Kè Romli, molaè dâri bun tèmorra Madhurâ sampè' ka bun bârâ'na Madhurâ, rassana sakabbhiyânna kèyaè marè ècabisin bi' dân ghulâ. Ghulâ setiap acabis ka kèyaè, ghulâ mokka' masalah nèka. Sobung sè ajâwâb, Kè Romli, karo èkèng totto' sè ajâwâb, bi' ghulâ. Bi' ghulâ kabâlâ, kèsa bânnè budhu, Bib, kèng sengka sè ngaladhinna sampèyan, ko bi' ghulâ. Ghulâ kabhendherrân ta' sengka ngaladhinè sampèyan nèka, bi' ghulâ. Kèsa bânnè budhu, kèsa. Bahkan ulama Sampang nèka bânnya' sè sebbhut, jâ' ghulâ acabis ka'issa, ghulâ mokka' nèka, enten ta' èjâwâb, bi' ghulâ. Èngghi bânnè budhu kèsa, kèng sengka sè ngaladhinè nga' sampèyan. Ta' level sampèyan akantha bân kèsa, ko bi' ghulâ. Level la, kal. Dhâbuna Imam Syafi'i, hadirin. Imam dhâlem panjhennengngan sadhâjâ. Engko' mon adebat bân rèng alèm, jâ ghi' ta' toman kala molaè. Ko' adebat bân rèng alèm ghi' ta' toman kala. Kèng mon adebat bân rèng budhu, ko' ta' toman mennang molaè nèko. Nèka dhâbuna Imam Syafi'i, lakar ruwet mon akantha bân rèng budhu nèka, ma'. Mangkana mon rèng budhu nèko, "A'rid 'anil jahilin," lah, ira. La, sèmpangè bhâi la, jhâ' lajânè, ya, sanèka la. Lah, nèka kabânnya'an samangkèn sè nyerrang-nyerrang NU nèka, orèng-orèng ngajhina ta' dâlem, hadirin. Onèng ghun karo sèttong garis, pas nèka èartè'è dhibi', la pas NU la sala kakabbhi. Mon neng NU nèka onèng, hokom sè mu'tamad enga' ponapa, hokom sè ta' mu'tamad enga' ponapa, hokom sè kowat, sè sohè enga' napa, hokom sè asoh enga' napa, bâdâ asoh, bâdâ sohè. Nèka manabi orèng NU onèng. Karna NU nèka biyasa dâ' pondhuk pesantren. Neng pondhuk pesantren nèka bâdâ bahsul masail. Di situ mengkaji, mendalami kitab-kitab kuning, mendalami ilmu-ilmu agama. Mangkana, hadirin, neng orèng-orèng NU, ulama-ulama NU, bânnè karo kèng onèng dâ' ka hokom sè berrâ', tapè onèng dâ' ka hokom sè dhâmmang. Tojjhuna ponapa, hadirin? Ma'lè ta' salalu bâji' dâ' ka orèng sè ngalakonè, padahal nèka bâdâ hokomma sanajjhân hokom dhâmmang. Mangkana, dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, "Idza zada nadhrur rajuli wattasa'a fikruhu, qalla inkaruhu 'alan nas." Mon orèng nèka atamba pèkkèranna, bân jembhâr pamèkkèranna, artèna orèng alèm, maka qalla inkaruhu 'alan nas, maka orèng nèka ta' ghâmpang ingkar dâ' ka manossa. Ta' ghâmpang la'-nyala'aghi ka manossa. Napa? Karna napa? Karna onèng jhâ' arè bâdâ hokomma, arè bâdâ hokomma. Misal conto, ghulâ hadirin bânnè 100%, ma', 1000%. Mon pas ghulâ èonjhâng apidato dâ' ka gereja, bânnè èonjhâng apidato dâ' klub malam, ghulâ ta' ghellem, hadirin. Ghulâ ngala' sè haram. Ghulâ ta' ghellem. Padâ bân Selamat Natal. Ghulâ ngalarang dâ' santrè ghulâ bân alumni ghulâ kaangghuy mengucapkan Selamat Natal. Napa polè ghulâ? Ghulâ ngala' ka sè ta' ollè. Tapè ompamana bâdâ orèng kèyaè apidato dâ' ka gereja, maso' dâ' klub malam, apidato dâ' klub malam, bâdâ kèyaè ngoca' "Selamat Natal", ghulâ tidak akan ingkar, karna nèka bâdâ hokomma lakar sè ngollèyaghi. Salama ghi' bâdâ ikhtilaful ulama, ghulâ bân sampèyan ta' ollè pas ingkar-ingkar. Ghi' alèman ulama kèssa hadirin mon karo bân ma'-ulama samangkènan nèka ma' èghi. Alèman ulama sè è kètab kèssa hadirin. Ghulâ tidak ingkar, mon bâdâ ulama adhâbu "Selamat Natal". Enga' Habib Ali Al-Jufri, enga' Said Agil Sirat, enga' Kiai Ma'ruf Amin. Misal adhâbu "Selamat Natal", ghulâ tidak ingkar, memang ada hukumnya. Kèng ghulâ ta' ngoca'a sè nèka "Selamat Natal". Nèka bhutona ghulâ bân sampèyan onèng hokom, molaè dâri sè berrâ' sampè' sè dhâmmang. Kita harus jujur ngokomè orèng, jhâ' pas kapan mon mosona makè ta' haram, èharamaghi. Kapan bhârengnga makè haram, pas remmang-remmang. Misal conto, ghi' bhuru sè viral nèka, Gus Miftah èajhâk bi' Anies, Anies Baswedan, Gubernur DKI kèssa, èajhâk peresmian gereja, maso' dâ' dâlem gereja. Pak Gus Miftah pakon apidato. Kapan apidato, kapan lowar, heboh. Orèng maso' gereja, kafir, haram, bahkan bân ngoca'aghi kafir. Haram, kafir, haram, kafir, haram, kafir. Anèng sè haramaghi, sè kafirraghi karo Gus Miftah, polana orèng NU. Padahal Gus Miftah nè èajhâk Anies Baswedan. Anies ta' èharamaghi, ghi' ta' èkafirraghi. Mon ngokom, ngokom nèrè bhender kadhâ' la. Pas kapan ètanya'aghi, "Arapa jiyâ ta' èharamaghi?" "Oh, itu kan pemerintah." Ah, samangkèn èkè madhâlâ mon pemerintah ollè, mon bânnè pemerintah ta' ollè maso' gereja, kan sanèka, to. Mbok iyâ jhâ' ngono, to. Pala haram, haram, dâ' la. Pala noro' hokom haram, kabbhi sè maso' jiyâ haram. Pala ngafirraghi, mon ngafirraghi mangkèn ghâllu, hadirin. Mon ngaramaghi lakar bâdâ nèka sè ngaramaghi. Pala ngaramaghi, ngaramaghi kabbhi sanèka lho, pas mon bhârengnga, la ta' haram, polana ano, polana ano. Oh, soal baca kitab salah, betul. Lakar bânnya' salana kitab. Bânnè karo kèssa, hadirin, ghâlânon, ghâlânon. Ma' kitab ustad nèka mon langsung èsoro maca kitab gundul, bânnya' salana jhughân, ma'. Ghi mon ta' kèng lè-malè mongghu nèka, hadirin nèka. Memang salah, kalau salah ya salah. Sanèka lho. Tapè mangkèn jhâ' pas lè-pèlè, mon bhâreng arè kan makè sala, ta' sala, ngoro' ka hokom sè dhâmmang, mon mosona makè bâdâ hokom dhâmmang, èngalla'aghi hokom sè berrâ', pas hokomè berrâ'. Nèka nyamana tidak jujur dalam menghukumi seseorang. NU tidak akan seperti itu, hadirin. Panjhennengngan sadhâjâ bânnya' santrè kènto. Coba panjhennengngan maso' dâ' Bahtsul Masail. Neng Bahtsul Masail kan sè èbahas bânnè karo hokom berrâ' malolo. Mon ètanya'aghi, "Bagaimana hukumnya ini?" Biasa dâ' neng Bahtsul Masail dijawab, "Hukumnya ini haram. Tapi kalau menurut ulama ini, ini makruh. Kalau menurut ini," ya èbâca ka kabbhi. Hizbi, nèka mon orèng NU nèka nga' nèka, ma'. Bânnè ghun karo kèng modal, takbir, Allahu Akbar, bânnè. Dhi-budhina pahadâna hayya 'alal jihad polè. Kapan ètanya'aghi dalil, ta' onèng kèya dalil nèka hayya 'alal jihad. Bâ kaulâ bânnè nyinggung anu enten nèka, kèng acarèta hokom nèka, hadirin. Nèka la hebatnya NU nèka luar biasa. Luar biasa, diakui dunia. Mangkèn nèka, NU nèka, hadirin, dikagumi oleh dunia. Karena NU nèka yang bisa menyejukkan bangsa, hadirin. Berbeda agama, berbeda bangsa, tapè karena bâdâna NU panèka sejuk, hadirin. Ta' atokaran, ma', sampè' bânnya' orèng ngoca'. Bahkan nèka pengamat dari luar negeri, hadirin. Seandainya tidak ada Kiai Hasyim Asy'ari, maka kemerdekaan nèka di Indonesia hanya isapan jempol belaka. Ternyata NU nèka, pendiri NU Kiai Hasyim Asy'ari, sangat berperan di dalam kemerdekaan negara Republik Indonesia panèka. Luar biasa, hadirin. Nèka bânnè orèng Indonesia nèka sè anilai nèka. Samangkèn dâri naghârâ Islam kemma sè ta' acabis dâ' PBNU. Kaangghuy mènta tokar pandangan istilana. Mon koca' ngajhi tako' sara ghâllu ma' iki. Tukar pandangan, bagaimana NU itu kok bisa menciptakan Islam yang rahmatan lil alamin. Dari negara-negara Arab, bahkan negara Saudi sekalipun, yang notabene dalam akidah, dalam pemahaman, musuhnya NU, karena mereka itu banyak Wahabi. Tapè kerajaan, raja, nyoro dâ' ka mandhârina, dâ' bawana, kaangghuy entar dâ' PBNU, kaangghuy mendengarkan apa, pas bisa berhasil NU nèka, kiatnya apa? Koncina napa? Luar biasa ma' NU nèka. Sèra sè ta' bangga dengan NU? Mon lambâ' kèng ngoca' abâng NU la kan cè' sossana, cè' takongnga, hadirin. Aduh, arassa ta' andi' mowa. Mon samangkèn kadhi napa? Sèra mon, sampèyan mon ta' noro' NU, noro' sèra samangkèn, torè? Ayo, noro' sapa, yo? Mon lambâ' kan ghi' bânnya' pèlèyan. Sajâ la karè NU tok rèya, la. Noro' sapa polè, mayu? Luar biasa, hadirin. Sampè' ghulâ, ma', ghulâ dhibi' nèka ngarasaè luar biasa nèka. Ghulâ lambâ', hadirin, ghi' masana Doktor Azhari bân Nurdin Top kè sè ta' tertangkap. Dan ghulâ èonjhâng dâ' ka Pontianak, pangajiân dâ' Pontianak. Pangajiân nèng samalem. Noro' pesawat. Dâpa' palèman dâri Pontianak, dâpa' dâ' Cengkareng, hadirin. Dan ghulâ ètoro' bi' keamanan, ma'. Èsangka ghulâ teroris. Pola mowa ghulâ nèka mirip teroris nèka, lè. Ètoro'. Melangkah lima langkah, èambâ', hadirin. "Maaf, Pak, diperiksa?" "Periksa." Jhâ' ghulâ ta' toman sanèka, jhâ' ghulâ nolèk ka pesawat nèka, ma'. Èparèksa, bi'. Sampè' kapèng bhârâng nèng ètèngghu kabbhi, mènnya' ètèngghu, tasbih ètèngghu kabbhi. "Ya sudah, ya, Pak, silakan." Jhâlân polè 10 langkah, èpambu polè bi' petugas laèn. Sampè' dhi-budhina binè' sè marèksa ghulâ, ma'. Sè binè' nèka sampè' ajhâk-jhâk ka dâdâ ghulâ, tako' ngangghuy rompi. Èdhâk-dhâk, "Maaf, Pak." Èdhâk-dhâk. Lè' nè' binè' cè' langkana jhângghun. Orèng kèng raddhin la ka mangkè. "Sudah, Bu." Ghulâ ghi' ta' sadar. Ghulâ ghi' ta' sadar. Onèng-onèng ghulâ ajhâlân nèka ghulâ ngèdhing anu, hadirin, ngèdhing neggu' hatè nèka, neggu' hatè, hatè. "Itu sudah ke barat itu, sudah ke barat. Tunggu lagi di sana." Dhâddhi ghulâ nèka èambâ' polè, hadirin nèka. Orèng ko' rè èuber sadhâjâ jhângghun. Ghulâ kabhendherrân, ma', neggu' ettas. Ettas nèka, tas koper kassa'. Eppol bân pèssè nèka, hadirin. Iyâ, pèssè 5.000-an kassa' rèng asalaman pangajiân kassa', ma'. Kan mon èmaso'aghi ka komputer kan ta' èpangghi jhâ' la, ma', onèngnga nèka pèssè nèka la. Eppol settas jhâ' èbuwân lambâ' nèka sè salaman nè. 5.000-an la palèng bânnya' la 10.000. Bânnya' settas sadhâjâ nèka. Pon, ghulâ sadar, oh, engko' rè diuber, yâ. Ghulâ mèkkèr. Pas èpambu ongghu, hadirin. Jhân bânnya' sè mambu ghulâ nèka, ma'. Pan pambu, "Maaf, Pak, diperiksa." Bi' ghulâ ghi' langsung èkoca', hadirin. Ghi' ta' èparèksa langsung koca'. "Saya disangka teroris, ya?" "Saya orang NU." Pakalowar bi' ghulâ kartano, hadirin. "Saya orang NU. Sepanjang masa belum pernah ada ceritanya orang NU jadi teroris. Saya pakai sarung, tidak ada teroris pakai sarung itu," jâ' bhunten ghulâ. "Saya orang NU, tidak pernah ada ceritanya NU itu jadi teroris." Waktu nèka presiden Ki Abdurrahman Wahid. Ki Gus Dur, tako' aja. "Pak, maaf, Pak, maaf, maaf," burung sè èparèksa ghulâ, hadirin. Kapan ghulâ nyebbhut NU nèka pas ngetter pellèr, hadirin nèka, nyèmpang ka kabbhi, hadirin nèka. Ghi' korang hebat dâ' remma NU. Ollè barokana NU asli nèka. Kaulâ andi' kèyaè polè, Ma'. Andi' kanca kèyaè, ta' èsebbhut bi' kaulâ nyamana. Ka Mekka. Ka Mekka. Dâpa' ka Mekka. Jemaah kutum nèka. Resmi, resmi. Bâ'na jemaah kutum, visa haji, visa ziarah, kate mon ta' visa haji, visa ziarah. Resmi, resmi. Bâkto bâdâ è Mekka, neng majelisan, neng hotel, lapar sè malem nèka. Kèyaè nèka. Toron ka bâbâ, nyarè nasè', nyarè mat'am, toron ka bâbâ. Nyamana orèng lapar la ta' èkaloppaè kabbhi, dhâng-sandhâng èkaloppaè, paspor èkaloppaè, kan mon anu kan paspor èbâghi salaèn bân kutum. Kabbhi èkaloppaè, bâtoko kèsè èkaloppaè. Toron, nyarè nasè'. Kapan mangghi nasè', langsung èentarè bi' jawazat, èentarè bi' polisi jhâ' rèng kènto. Ghenna' bân motor rong-korongnga kèsa. Ghenna' bân motor rong-korongnga kèsa. Tanya'aghi, "Andi' iqamah? Kakè andi' iqamah?" Dhâbu, "Enjâ', ta' andi'." "Paspor?" "Bâdâ." "È dimma pasporra?" "Bâdâ è hotel." "Bâtoko?" Ghântèn paspor kan bâdâ bâtoko biyasana nèka. "Bâtoko?" "Adâ', bâdâ è hotel kabbhi." Oh, ta' bisa. Èkalènthong nèka, hadirin. Èmaso'aghina dâ' ka sè rong-korong nèka. Ghonèng neng kapèngnga nèka bâdâ kartanona, Ma'. Karè kartano malolo sèttong, cèccèr è kapèngnga nèka, neng dompètta nèka. Akhèrra kala, ca' Madhurâ, "Engko' kabbhi cèccèr neng hotel, Pa', ya' karo karè andi' rèya, rè. Andi' rèya, kartanona èbâghi." Kapan kartano èbâghi kan tolèsan NU, ta' ènggi? NU. Nèka kan orèng Arab, èbâca dâri kangan. Dhâddhina UN. UN nèka napa ca'èpon sampèyan? Nèka utusan PBB. UN nèka utusan PBB. Langsung arsa para, "Maaf, Sidi, afwan ya, Sidi." Ya, sing ngoca' Sidi, hadirin. Ètepanin kartano kalèro maca UN nèka, ma' èko. Mon bânnè barokana NU, barokana apa polè torè nèka? Nèka bânnè kisah kuwat nèka, nyata, kèyaèna ghi' bâdâ sampè' mangkèn, hadirin. Mangkèn èbâca UN, pas èsangka utusan dâri PBB. Èsangko intel PBB, jhâ' mon. Aduh, adi Sidi, hadirin. Maaf, Sidi, maaf, Sidi. Afwan ya, Sidi, afwan, Sidi. Jhâ' kodhu nangkep sambi nyorot sampèyan. Ètepanin UN nèka, ma' èko. Padahal NU. Itulah, hadirin, kehebatan nèka. Nèka anapa ma' bisa berrit NU nga' nèka? Karena yang mendirikan itu orang ikhlas. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakar tojjhuna kaangghuy ajâgâ Islam nèka, hadirin. Kaulâ ghi' bhuru ollè kèrèman bân kaulâ serrèng saèstona mèreng kabhâr nèka. Dhâddhi lambâ' nèka bâdâ sè terkenal ghi, sadhâjâ orèng terkenal bân nèka walina wali muttafaq alaih ca'na orèng. Sakabbhiyânna orèng nèka adhâbu wali ka orèng nèka. Pasèra? Kè Hamid Pasuruan. Sadhâjâ tadâ' sè ingkar bahwa Kè Hamid Pasuruan nèka wali. Sadhâjâ tadâ' sè ingkar. Nèka ca' wali muttafaq bi' orèng. Biyasana kan bâdâ orèng parcajâ nèka wali, bâdâ ca', "Ah, bânnè," jâ kan bâdâ sè nèka. Mon Kè Hamid Pasuruan nèka, nèka sadhâjâ orèng adhâbu wali. Nèka bâdâ sèttong orèng acabis dâ' ka Kè Hamid Pasuruan. Orèng nèka dâri Pakalongan. Akhèrra Kè Hamid Pasuruan adhâbu, "Kala yâ kakè dhâggi' mon dâpa' dâ' ka dhisa jiyâ, sarè nyamana Habib Lutfi." Thank you. Bânnè Habib Lutfi. Lah, Habib Lutfi, sarè Habib Lutfi. Akhèrra palèman nèka, èsarè. Bâkto nèka Habib Lutfi ghi' kana', mangkana koca' iyè, koca' iyè. Ponapa pakonna Kè Hamid Pasuruan? Kabâlâaghi tang salam dâ' Habib Lutfi jiyâ, kabâlâ NU soro jâgâ. NU soro jâgâ. Akhèrra, kapan ghubâr nèka, èsarè nèka. Akhèrra tapangghi bi' orèng tao-tao, tanya'aghi, "Panjhennengngan lerres Yè' Lutfi?" "Èngghi." "Dân kaulâ aparèng onèng panjhennengngan ngèrèm, Kè Hamid Pasuruan ngèrèm salam dâ' panjhennengngan, madâpa'a salam. Sabâ' dân salam," dhâbuna Kè Hamid Pasuruan, "ta' langkong NU èpakon jâgâ dâ' panjhennengngan." Langsung Habib Lutfi adhâbu, "Èngghi, èngghi." Ca' Madhurâ, "Èngghi, èngghi." Akhèrra Habib Lutfi berkecimpung neng NU. Onèng-onèng, sampon la seppo mangkèn, Habib Lutfi nèka pernah tiga kali ingin mundur dari NU. Maksudnya mundur, ingin konsen neng pondhuk. Lè kan terro ta' ngurus polè, polana la seppo sanèka. Tiga kali ingin mundur. Tapè selama andi' keinginan mundur dari ngurusin NU nèka, apa yang terjadi? Amèmpè èrabuin Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' èparèngaghin Habib Lutfi kaangghuy mundur dhâri NU nèka. Ghi' korang luar biasa dâ' remma NU nèka, hadirin. NU nèka bânnè karo urusan masalah dhunnya, nèka urusan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kasalameddhân paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè coba oladhi. Lambâ' bâdâ Ashabul Kahfi, pèttong orèng, hadirin. Ka'dinto bâdâ patè', nyamana patè' Kitmir. Setiap kèyaè sè pètto' nèka pidato, patè' nèka noro'. Sèttong sa'at, bâkto nèka rajana zalim, sèttong sa'at kèyaè nèka apidato, èsarampang bân bâto bi' orèng. Èèncè' bân bâto bi' orèng. Patè' nèngghu kèya neng-enneng è seddhing nèka. Ternyata bâto nèka ka kèyaèna lopot, teppa' ka sokona patè' nèka. Soko patè', soko sè adâ', sè kacèr, bingkol, hadirin. Kèng makè bingkol, hadirin, kèyaè nèka buru, ma', buru. Jhâ' nèka orèng kapètto, hadirin, iyâ ngadhebbhi orèng bânnya'. Buru. Patè' nèka makè kèng bingkol potong, marghâna èteppanè bâto nèka. Pagghun, hadirin, noro' abhilâ kèyaè nèka. Bhilâ dâ' remma, bânnè bhilâ noro' èperrangè bi' patè'. Patè' nèka nyarèaghi jhâlân pangerremma kèyaè nèka. Tadâ' keppong kèyaè nèka. Ta' nemmo, ngerrem adâ' pangerrem, pamana kènto, ghulâ ghu onèng pangerremman jhâ' bâdâ ghi' kènto, jhâ' mongghâ. Lah nèka patè' nèka sè nunju'aghi, patè' nèka berka' sampè' ca'-kadhica'an è adâ'na olama sè pètto' nèka, olama sè pètto' nèka noro' patè' nèka. Noro' patè'. Buru-buru sampè' entar dâ' ka ghuwâ. Dâpa' dâ' ka ghuwâ. Akhèrra neng ghuwâ nèka, Ashabul Kahfi nèka bâdâ neng ghuwâ sampè' atos-atos taon, 300 taon lebbi. Ghulâ ta' carèta'an nèkana. Walhasil, è dâlem sèttong hikayat, budiyân nèka hadirin neng alam mahsyar. Ketika orèng padâ sossa kakabbhi, orèng sossa marghâna tako' èdhukanè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng alam mahsyar nèka hadirin, ponapa polè orèng sè jhubâ', orèng sè bhâghus sossa. Ponapa polè ghun karo enga' ghulâ bân sampèyan sadhâjâ, para nabbhi, para rasul nèka sossa. Namong sè ta' sossa namong sèttong hadirin. Pasèra? Nabiyuna wa Sayyiduna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi laènna nèka sossa sadhâjâ. Sampè' ommatta nèka hadirin entar dâ' ka Nabbhi, "Dân ghulâ ommatta panjhennengngan, Nabbhi. Dân ghulâ ca'èpon bi' panjhennengngan ètolong neng mahsyar. Kadhi ponapa ghulâ mangkèn nèka panas bâdâ è bâbâna arè, kadhi ponapa?" Èjâwâb bi' sè laèn, "Nafsi, nafsi, mon satèya bi'-dhibi' sèbâng, kèng engko' padâ sossa kèya mon satèya rèya." Karo dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, saamponna bi' Nabi Isa èbâlâi, "Coba entar kakè ka nabi sè terakhir, Habibullah, jâ, entarè dissa. Mon engko' ta' bisa, engko' bi' orèng koca'an Pangèran, engko' tako' ka Pangèran, engko' èdhukanè dâ' remma dhâggi' engko'. Entar ka nabi sè terakhir." Kapan entar dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berka' orèng ommat panèka, "Ya Rasulullah, ommatta panjhennengngan." Èsarè neng korsè adâ'. Kanjeng Nabi nèka kan bâdâ korsè, korsè, korsè nèka. Èsarè neng korsè adâ'. Tanya'aghi, "Nèngalè Nabi Muhammad." "Wah, bâdâ neng tèmbhângan, roh, neng tèmbhângan, neng tèmbhângan." Iyâ, Kanjeng Nabi nè lèng-lèng tèmbhângan nèka, hadirin. Bâdâ tèmbhângan, la nèngalè tèmbhângan, "Adhu, dhâggi' tang ommat ètèmbhâng dinna', empa berrâ'ân kajhubâ'ân dâ' remma." Adu'a dâ' Allah, "Allahumma sallim, sallim ummati, Allahumma sallim, sallim ummati, ya Allah, salamettaghi ommat dhân kaulâ ghi' kènto." Entar dâ' ka tètè, èoladhi neng tètè. "Adhu, pacè' kènè' tètè rèya, pas dâ' remma tang ommat dhâggi' sè lèbât rèya. Mon paghâghâr jalbudhân ghuppa nèng ongghâ polè rèya." Adu'a, "Allahumma sallim, sallim ummati." Dâlâng èkaloppaè jâ' ommatta neng mahsyar panas dhân ghellâ'. Sè mèkkèrè tètè, mèkkèrè tèmbhângan nèka. Akhèrra orèng nèka berka' Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, kènto ommatta panjhennengngan panas mangkèn neng mahsyar. Ca'èpon panjhennengngan bhâdhi nolonga dhân kaulâ neng mahsyar, kadhi ponapa kènto masalah ka'dinto?" Èjâwâb Kanjeng Nabi langsung tatelga', hadirin. Mèreng ommatta nèka panas. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Ana laha, apa ca' engko', jâ. Engko' sè matora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lah nèka, pon, nèka kaulâ ta' adhungè nèka, molodhân mon dhungèng nèka, hadirin. Molodhân mon dhungèng nèka. Dhâddhi orèng nèka sossa kakabbhi, hadirin. Tapè ketika orèng-orèng sossa nèka, ma', bâdâ siaran, hadirin, neng alam mahsyar. "Eh, orèng mahsyar, ya, ya, jhelling, bâdâ olama pètto' bhâdhi maso'a sowarghâ." Abbhu, orèng mahsyar heran, "Jhâ' engko' ghi' ta' èman bâdâ remma nèya, bi' wah la bâdâ olama nyono'a ka sowarghâ, dâ' remma nèya." Kapan ètèngghu bi' orèng sè kemma rè sè pètto', rè sè kemma pètto'. Maso'. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', maso'. Sangghu la lobâr. Eh, bâdâ patèng ghu kajhâglughân è budi, hadirin. Noro' sakalè. Kapan dâpa' dâ' ka bâng-labângnga sowarghâ, olama sè pètto' nèka. Maso' olama nèka. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Bi' malaèkat la ètotobhâ labâng sowarghâ. Patè' protes. Mungkin malaèkat, "Ghulâ maso'a kèya." Bâdâ celludhughân. Èjâwâb bi' malaèkat pajâgâna sowarghâ, "Ta' bisa, kakè patè', kakè najjhis, sè la najjhis mogholladho kakè. Sowarghâ rè kennengnganna orèng soccè, bânnè kennengnganna orèng najjhis sè nga' kakè. Ta' bisa." Abâ mangkèn malaèkat, tanya'aghi ghâllu malaèkat. Protes patè', hadirin. Ka malaèkat protes. Tanya'aghi ghâllu, anapa ghulâ bi' terro maso' sowarghâ? Èjâwâb bi' malaèkat, "Iyâ, kakè jhâ' kèng andi' parasaan apa? Bi' kèng andi' apa? Bi' andi' parasaan hak kakè maso' sowarghâ. Padahal kakè orèng najjhis, kakè hèwan kakè. Bi' andi' parasaan kakè jhâ' hak maso' dâ' ka sowarghâ." Jâwâb bi' patè', "Malaèkat ta' nèngalè ka soko ghulâ sè kacèr nèka jiyâ. Arapa iyâ ngatèla' ko' bingkol jiyâ kajâ sokona jiyâ?" Bâ tanya'aghi ghâllu, "Anapa bi' bingkol? Arapa bi' bingkol?" "Ghulâ marghâ noro' ulama sè pètto' kèssa, malaèkat. Ulama sè pètto' kèssa pidato èncè' bân bâto ka ulama lopot ka ghulâ sè teppa', malaèkat. Sala sanèka ghi' ghulâ sè nyarèyaghi jhâlân kaangghuy ngerrem ulama. Jhâ' noy teppanèn sakalè ulama nè bi' bâto nèka. Kèng bi' ghulâ nyarèyaghi jhâlân pas salamet ulama nè ta' ètemmoè sarè. Mon pas kèssa maso' sowarghâ, ghulâ sè dâlâ bingkol nèka pas ta' èghibâ ka sowarghâ, protes malaèkat. Ta' bisa, nè. Pagghun ngotot malaèkat pajâgâna sowarghâ, hadirin. Ta' bisa, kakè jiyâ najjhis mokol lado kakè. Sowarghâ jiyâ kennèng orèng soccè, ta' bisa. Akhèrra padu antara patè' bân malaèkat, nè. Din-budina bâdâ sowara di attas, ma. Allah Ta'ala adhâbu melalui lisanna malaèkat. Adhâbu di attas, bâdâ dhâbu di malaèkat, "Ya malaikati, adkhilhul jannah." Eh, malaèkat, ella patè' jiyâ la pamaso' ka sowarghâ, pamaso' ka sowarghâ jiyâ. Nèka di antarana hèwan sè bi' Allah Ta'ala èpamaso' sowarghâ, èngghi nèka patè'èng Ashabul Kahfi sè anyama Qitmir. Torè pèkkèr, mon patè', najjhis, ta' abhâjâng, bânnè na' poto Adam, nèka maso' sowarghâ marghâna abhilâ ulama, padâ remma para Banser, para Ansor, para pengurus NU nèka sè la maso' sowarghâ paghi', hadirin, marghâna abhilâ ulama, hadirin. Nèka lho, parlona ghulâ sampèyan bâdâ neng NU nèka. Lebbi-lebbi nga' Syekhona Kholil sè mendirikan, ma. Luar biasa. Lambâ' Syekhona Kholil nèka andi' santrè, hadirin. Santrè. Santrè nèka bânnè santrè, kabulâ'ân. Kabulâ'ân nèka cè' cintana dâ' Syekhona Kholil. Nèka ta' mondhuk, ta' ngajhi dâ' Kè Kholil. Kèng tatangghâna, hadirin. Kèng sakabbhiyânna kaparlowanna Kè Kholil, kaju tono, èpakon mellè jhuko'. Nèka sè èsoro tho' bi' Kè Kholil. Ta' ngajhi nèka budhu nèka. Akhèrra tinggal omor kaadâ' sè tatangghâ nèka. Tinggal omor kaadâ', Kè Kholil noro' dâ' ka kobhurân pangobhurân nèka. Samponna èkobhurraghi, ètalkinin bi' Kholil. Ètalkinin, ca'na rèng Madhurâ ètalekkènin. Cè' mon talkin ta' ngartè rèng Madhurâ nèka. Talekkèn, iyâ la toron la, pokokna sè pentèng ngartè bhâi la. Ètalkinin. Marè ètalkinin, ghubâr kabbhi. Orèng la bâdâ sossa marghâna kapatèyan. Eh, Kè Kholil kapan ghubâr? Pakè ngaghellâ'ân kadhibi', hadirin. Kèng nyalèkkèt kadhibi'. Santrè heran, "Jâ' bâdâ apa, Kèyaè? Ada apanya yang lucu, jâ' bâdâ orèng matè pakè ngaghellâ'ân? Apanya yang lucu?" Akhèrra tako' sampè' sala atè, mator dâ' ka Kè Kholil. "Mator kènto, Kèyaè, tako' sampè' sala atè. Tako' atèna pola kèng la kasurubhân tang Kèyaè. Tako' sampè' sanèka." Dhâddhi mator, Kèyaè mator ka'dinto. "Bâdâ apa, Cong?" "Kènto mangkèn perpang bergabung orèng sossa kakabbhi, bi' pas panjhennengngan aghellâ' malolo, kèng bâdâ ponapa pas kasokan malolo panjhennengngan?" Èjâwâb bi' Kè Kholil, "Cong, engko' ghi' bhuru bi' Allah Ta'ala èparèngè kakaramadhân, hijab èbukka', sehingga engko' bi' Allah Ta'ala èpangèdhing apa yang terjadi neng è lem kobhur sè menimpa tang kabulâ jiyâ." Tang tatangghâ, "Èngghi kadhi ponapa kènto?" "Bi' ta' aghellâ'â, Cong. Kapan engko' nyèmpang, ghi' bhuru jiyâ, Malaèkat Mungkar Nakir toron maso' ka lem kobhurân." Kènga'è hadirin ghi, mon nalkinin orèng kèssa, ma', bâdâ orèng matè talkinin, kèssa Malaèkat Mungkar Nakir bâdâ neng sekitar kèssa. Mangkana mon nalkinin orèng jhâ' pakè ngako' roko'an, alar polana la ghellâ', sènga'-sènga' bâuna sampèyan atampè bân bâuna Malaèkat Mungkar Nakir nèka hadirin. Kèssa bâdâ neng kèssa. Sè kapan orèng nyèmpang, bâru toron. Pan toron, Cong, bi' Malaèkat Mungkar Nakir èparèksa jiyâ tang kabulâ'ân jiyâ. "Ya fulan, man rabbuka?" "Eh, fulan, sapa Pangèranna kakè?" Bi' tang kabulâ'ân jiyâ èjâwâb, Cong, "Adhu, Malaèkat, kaulâ ta' ngajhi molaè lambâ', Malaèkat. Kaulâ kèng ngabulâ ka Kè Kholil, Malaèkat. Kaulâ, pa' la sampèyan kèng cè' terrona onèng sèra Pangèran kaulâ, Malaèkat. Tanya'aghi Pangèranna Kè Kholil sèra, èngghi ka'i Pangèran kaulâ, Malaèkat." Kakè sè tanya'aghi Kè Kholil, Pangèranna sèra. Èjâwâb dâ' remma bi' Kè Kholil, "Èngghi ka'i Pangèran kaulâ, sèng kaulâ kèng noro' Kè Kholil, Malaèkat. Kaulâ cè' budhuna ta' ngajhi kaulâ." "Wa man nabiyyuka? Sapa nabbhina kakè?" "Adhu, ka'iyâ polè, Cong, malaratan polè, ka'i Malaèkat." "Mon sampèyan kèng cè' terrona onènga nabbhi kaulâ, èntarèn Kè Kholil kèssa, parèksanè sèra nabbhina Kè Kholil, ajâwâb sèra, 'Èngghi ka'i nabbhi kaulâ, jhâ' kaulâ kèng la noro' Kè Kholil, Malaèkat.'" Mangkana, Cong, pas Malaèkat Nakir jâ ètegghu' astana bi' Malaèkat Mungkar. "Kir, la molè, Kir, matanya Kè Kholil, yâ tao kabbhi, la jâghi anu, la molè." Molè, hadirin, malaèkat nèka. Nèka carèta, maso' akal napa bhunten? Maso' akal, tidak mustahil nèka. Nèka bâdâ dalilla kowat, hadirin. Bâdâ dalilla, ma'. Mungkin carèta nèka mungkin tidak 100% seperti itu. Tapè bâdâna carèta nèka tidak mustahil, hadirin. Karena lambâ' bâdâ sèttong sahabat mator dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pan-saponapan hadis, kaulâ ngoca' sèttong bhâi sè berhubungan sareng dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. "كيف تقول يا رسول الله، كيف تقول على رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟" Ya Rasulullah, kadhi ponapa pendapatta panjhennengngan mon bâdâ sèttong orèng kènto lebur dâ' sèttong kaom, tapè ta' toman tapangghi bân kaom nèka? Kaulâ bân sampèyan lebur dâ' Imam Syafi'i, tapè kaulâ sampèyan ta' toman tapangghi kan bân Imam Syafi'i? Kaulâ bân sampèyan lebur dâ' Syekhona Khalil, tapè kaulâ bân sampèyan ta' toman tapangghi bân Syekhona Khalil. Kaulâ bân sampèyan lebur dâ' Kè Hasyim Asy'ari, dâ' Kè As'ad bin Syamsul Arifin, dâ' Kè Wahab Hasbullah, tapè kaulâ sampèyan ta' toman tapangghi kan bân kè nèka? Lah nèka sè èparèksanè bi' sahabat. Kadhi ponapa manabi bâdâ orèng cinta dâ' sèttong orèng, tapè ta' toman tapangghi bân orèng sè èkacintaè? Dâ' remma, dhâbuna Ghustè Nabi, "يحشر المرء مع من أحب." Orèng jiyâ budiyân bhâkal èpapolong bân orèng sè èkacintaè. Sanajjân orèng jiyâ ta' toman tapangghi, sanajjân orèng nèka ta' toman tapangghi, tapè mon atè kaulâ bân sampèyan cinta dâ' orèng nèka, kaulâ budiyân bân sampèyan bhâkal èpapolong bân orèng panèka. Moghâ-moghâ paghi' kaulâ sampèyan apolong bân para muassis Nahdlatul Ulama nèka. Adhu, mungkin trauma so' sowarghâ dhibi', corang cè' jhâu mon nga' kaulâ, ma'. Ghi' tao nèng nga' sampèyan, dhâddhi kèng corang mon ca'na disekot ghi' la padâ bhâi, ma' ghi'. Cè' jhâuna abhâjâng sè abhâjâng, hadirin. Kèng kapan kan Allahu Akbar, pas enga' ka kerupuk, ma'. Allahu Akbar, geludhughân. Adhu, tang padi ghi' ta' ètolong, arè. Nèka ghulâ dhungèng rèng compo' sè sanèka nèka. Pas bhâjâng enga' nèka sè èbâghi ka Pangèran kabellâ sowarghâ. Nèka rèng compo', la. Mon rèng Katapang, mon rèng Kinto nèka, napana ghi' bâlân sè lakar sè bânnya' dâ' nèka kèya, hadirin nèka. La ta' campur disekot, la ngako bhâi, ma' ènggi tèmbhâng salala ta' husu' abhâjâng ghi' ngako husu', ghi' ngomong polè, wah, dârem nèka. Dhâddhi jhâ' kabâtèr panjhennengngan sadhâjâ sè bâdâ neng NU nèka. Insyaallah, hadirin, pokok sampèyan betul-betul cinta dâ' ka NU nèka. Bânnya' ulama-ulama sè ajamin nèka, hadirin. Bâdâ sè ajamin karejhekkèyan. Mon kakè ngorosin NU kalabân ongghuwân, dhâbuna ulama-ulama konana, kakè bi' engko' èjamin, kakè jiyâ bhâkal ghâmpang rejhekkè. Bahkan mon engko' ghi' odi', èntarèn mon kakè dhâddhi pengurus NU, engko' ghi' odi', ternyata kakè mèskèn, èntarèn campollaghi ka engko'. Mon engko' la matè, tegghu' tang thok-pathok, artèna campollaghi sanèka, hadirin. Sakèng yakinna orèng manabi ngaladhinè Jam'iyah Nahdlatul Ulama nèka èparèng ghâmpang rejhekkè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka la, hadirin, dhâddhi urusan NU nèka bânnè urusan kasalameddhân dhunnya malolo, tapè kasalameddhân paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin sè ka'dinto sè bisa sampèyaghi, korang ngonjhâng polè, ma' ènggi laènna rè. Nyo'on sapora sè ta' terbatas, asllina dhân kaulâ èonjhâng dâ' ka'dinto, ca'èpon hol, hadirin. Pas ollè bârâmpa arè sè tapongkor, pas èkèrèmè mimina kèya kaulâ, ternyata urusan NU, ra, adâ' pas ta' apidato hol nèka, hadirin nèka. Iyâ kan la anuan ka NU pon nèka. Bân hol bân NU nèka sudah berhubungan. Tadâ' NU ta' kèra bâdâ hol mangkèn nèka. Ta' kèra bâdâ, hadirin nèka. La kabbhi kullu bid'atin dhalalah, kullu dhalatin finnar ma' ènggi. Pas soro tegghu neng Qur'an adâ' sè nyoro aholan sabârâng bâdâ ènggi, hadirin. Dhâddhi nyo'on sapora, nyo'on sapora dâ' para kèyaè dhân kaulâ nèkanè hajhât. Kènto asllina bânnè bâgiyân dhân kaulâ untuk bicara nga' ka'dinto. Nèkanè hajhât nyo'on sapora, kè, manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ, bi-lebbi mangkèn ghi' nuansana, nuansa tellasan, minal aidin wal faizin wa antum bi khairin kulla am, nyo'on sapora sè ta' terbatas ghi. Mon panjhennengngan andi' sala ka kaulâ, mè' polasan ngarasanè, ngarasanè dhi jhâuna bisa andi' dhusa ka kaulâ sampèyan. Nangèna dhi jhâuna, san ngarasanè dhi jhâuna, hadirin. Saksè'èn, malem mangkèn sampèyan bi' kaulâ èsapora dhusana sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ nèka padâ èsapora dhusa sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sènta pamator nyo'on sapora sè ta' terbatas. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.